Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulangi pemeng di, de'pa sedding nasama botting mappebali munri. Ko de' nasama botting mappebali, mabbere selleng terru ma wedde. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, massamang. Magi Pak ne Pak Guru massamang supaya Pak Guru kerjasama. Kerjasama yang baik menghasilkan karya yang besar. Insya Allah, narekko makessingi kerjasamana, asera uleng 10 essona mangoloe to mappenre tojasi. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillahil malikil haqqil mubin, alladzi habana bil imani wal yakin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad, amma ba'd. Sining tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku engkae hadir, nasaba macawe'ni wettu tama loro, nabanna tauwe pajai toni ya. Yang pertama, saya mewakili rumpun keluarga mempelai wanita mengucapkan terima kasih dan permohonan maaf yang sebesar-besarnya kepada Bapak Ibu, saudara-saudari, hadirin hadirat, engkammana kurang ri lalenna iyewe acarae. Melo addampekki nasaba addampeng maraja. Mamuare'i addeppu-deppungetta ri lalenna iye onrongnge. Napancajingekki Puang Allah Ta'ala barakka, nennia napancajingengngi iyewe duae anakta, naruntu'i riasengnge keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Hadirin hadirat, meloka jo tanai bottingnge. Niga pasi asetta? Asdar. Asdar, mupoji mo benemu? Mupoji? Poji ladde. Nah, alhamdulillah. Risma, poji mo lakemu? Nah, aga pi? Selesai persoalan. Ya, yasengnge pernikahan, Pak, kita harus mengikatnya dengan cinta. Cinta dan pernikahan tidak boleh dipisahkan. Anakta Wali-wali, napojini pasanganna, bahkan Asdar makkeda napoji laddeni pasanganna. Asdar, biasani tatelpongi beneta? Oh, alhamdulillah. Biasa, selesai persoalan. Yang kedua, Asdar, narekko ipoji makkunrai aja lalo na kecantikanna mi tapoji. Ngerangi ro, cantik tu beneta makkokkoe, nasaba iye tu ko botting paruki, namoki ru songkoe magaretta toki rita. Tetapi tengngerangi dia, aja lalo tapoji beneta karena kecantikan. Hari ini dia cantik, hari ini dia menawan. Tapi ngerangi, baja singadie ketika berumur 30 tahun, 40 tahun, 70 tahun, namo siddi oto bedda mupabbeddakengngi, de'tona namacantik nasaba berkeripu metoni. Engngerangi rondi, aja mupoji benemu hanya karena kecantikan. Cantik aja. Oh, alhamdulillah, cantik mo naseng benena. Magi na cantik, Ndi, tau kessing na tadangi pakeang kanja. Tapi engngerangi iyaro napake makkokkoe melo tipalisu baja, anu yinremi. Aga bettuanna? Bettuanna narekko toli meloko mita benemu cantik, paggayaiwi. Nasaba silengeng metto iye tu makkunrai 100.000 sibawa makkunrai 200.000 modalana. Silaingeng tu makkunrai megai ongkosona sibawa makurangi ongkosona. Nasaba wissenni, Bu, pabburana makkunrai yekko toli magelliwi. Aga pabburana, Pak? Pajinnai dui. Pajinnai dui. Kongka beneta toli mannenna, kongka beneta toli mannoko-noko, pajinnai dui. Pabburana yetu makkunraie. Magai, nasaba silengeng metto tu tappana makkunrai lo bottingnge narekko najinnai dui sibawa narekko degaga duina. Narekko engka mawia tappana de najinnai dui itu. Aja muga geni mita sideppena. Engngerangi dia. Yang kedua, narekko meloki makanja pernikahatta, appedecekki lao ri ambo indo'ta. Banyak orang yang gagal dalam pernikahan karena berangkat tidak berbakti kepada kedua orang tuanya. Narekko meloki madeceng pernikahatta, Bahagiakan kedua orang tua. Tidak semua laki-laki bisa menjadi suami. Tidak semua laki-laki bisa menjadi ayah. Tidak semua perempuan bisa menjadi istri. Tidak semua perempuan bisa menjadi ibu. Tetapi setiap manusia pasti menjadi anak. Magi nappakkero hadirin yang dimuliakan Allah? Nasaba meloki mappedeceng lao ri tu duae pajajiatta. Upanna-upanna engka anana madoraka lao ri to pajajianna. Upanna-upanna engka anana de nappedeceng lao ri tomatoanna, mustahil dibahagia di dalam keluarganya. Iyanaro narekko ri de napaja yappasengenga, ketika ada anak yang mencium tangan gurunya, tetapi tidak mencium tangan orang tuanya, tertolak cium tangannya kepada gurunya. Narekko engka anana mencium tangan para ulama, tetapi tidak mencium tangan orang tuanya, tertolak barakahnya para ulama. Jaji engngerangi dia, namuni puraki berkeluarga, appedecekki lao ri to duae pajajiatta. Mustahil ki bahagia narekko de tappedeceng lao ri to duae pajajiatta. Selanjutnya, yang ketiga, tugasta idi oranewe ndi, tugasta idi makkunraie ndi, tengngerangi ya, tengngerangi. Magi na mega tau, Pak, massara nasaba de nasipattongeng antara suami istri. Saladde itu lakkaiye. Narekko mapole ri jama-jamanna, de napaja simatana napau jama-jamanna. Wae matakkoka pole ri jama-jamakku. Wae matakkoka pole ri galungnge, tette enneng opi nangnge ujokka. Tetapi sipattongekki. Narekko engka suami dan istri sipattongeng, makanjai keluargana. Aja titai, Pak, aja titai anrikku. Makkeda oroaneki, makkeda komi bolae monro beneta, ceddemi najama, au, mega ladde tu najama ndi makkunraie, mega ladde. Kongka baja singadi anakta, ipappitteki mabbissa pennewe na mangonrang ananae, talabbira tu mabbissa pennewe. Magai, ko iya suroka mangonrang anana sibawa mabbissa pennewe, ulabbira mabbissa pennewe. Magai narekko penne bissai dua allosi, narekko purani bissai selesai persoalan. Narekko anana yonrang, silalona lore, melo silori lo alau, silalona pole ri laleng melo simessu, degaga pajana. Iyanaro bettuanna anrikku ya dua, sipattongekki ri lalenna keluargata. Narekko sipattongekki, insya Allah makanjai keluargata. Paling terakhir dia, pasangekki pada tajamai jamatta. Narekko engka lakkai najamai tugasna sebagai lakkai, engka bene najamai tugasna sebagai bene, makanja itu keluargata. Lakkaie aga tugasna? Sapparengngi dalle. Aga tugasta idi makkunraie? Taparakaiwi dalle'na beneta. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, kita tutup dengan bersama-sama membaca doa. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Mammuare'i anakta ya dua, napasiruntui Puang Allah Ta'ala riasengnge barakka. Narekko engka deceng ri lalenna pernikahanna, engka barakka ri lalenna. Narekko engka anu kurang ri lalenna pernikahanna, mammuare'i naruntu'i riasengnge barakka, nennia naruntu'i riasengnge sipuppureng pakkaju sero. Reppapi sero'e, napolo pakkajunna, polopi pakkajunna, nareppa sero'e. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.